Иарбан, иаба, ианба, ари интеллектуал проектуп. Уи алахәуп ԥшьгәыԥк, дара еицлабуан амилаҭ культура, аҭоурых, аетнографиа, афольклор, аҵасқәа, ақьабзқәа рдырразы. Апроект еиҿнакааит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс. Ас еиԥш аформат ҷыдала раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысуеит. Аинтеллектуалтә клуб алахәылацәа ф-тематикатә раундла ишьақәгылоу 25 зҵаара рҭак ҟарҵароуп. Агәыԥқәа руак, Когда Давид захьӡу алахәыла Аслан Асланӡа иҳәеит, агәыԥ ахьӡ Абиблиа ишадҳәалоу, иара убас иазгәеиҭеит ас еиԥш аицлабра алахәхара иара изы ԥышәак ишаҩызоу. Ахәмаррахь ҳанааиз абас, досу иалахәу, агәыԥ иалахәу уск-уск ҳнапы алахәуп. Абас ашәҟәҩыра Абиблиа захьӡу аӡәы иҳацындо, иахьӡаҳҵо иҳәан, абас ирлас иалышәхроуп анырҳәа, номер алаҳхын, аҽакын абри иану ахьӡ убри аҩыза алаҳхуеит ҳәан, иааҳартын, убыс Когда Давид ҳәа анын убри ацәаҳәаҿы ду, убыс ҳаӡбеит, уигьы лафноуп ишаалаз акәымзар, егьыс ҳазхәыцны абри абас ахьӡаҳҵап, аҽакып ҳәа уаҩы ҳамаӡамызт. Ҳаззыԥшу, телехәаԥшрала иахәаԥшуаз ҿлымҳахарц, аԥхьа абас ҳдыррақәа ирыцаҳҵап ҳәа, аԥхьа акы ҳаԥхьандаз, абри ҳдыруандаз, ҳаргьы абас ҳҟаландаз ҳәа иазхәыцуа иҟаларц, иҿиаларц, еизҳаларц хшыҩла аҿар убриоуп зегь реиҳа хықәкыс ҳаԥхьа иҳаргыло. Апроект «Иарбан, иаба, ианба» аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟоуп заанаҵ иҭаҩу азҵаарақәагьы. Урҭ Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Урыстәыла, Шьамтәыла, Египет аҟынтәи иаашьтәуп. Иара убасгьы аиндаҭлара иалахәу рзы иазырхиоуп ҳашьцәа абазақәа Ҟарачы-Черкесскынтәи иаарышьҭыз авидеозҵаарақәа рыла ишьақәгылоу араунд. Аицлабра иалахәу ирыҭаху азҵаарақәа рҭак аҟаҵаразы ирзоужьуп минуҭк аамҭа. Анаҩс агәыԥқәа рҭакқәа зегьы еизыргоит, урҭ рҟынтәи ииашоу алкааразы. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс алахәылацәа апроект мызқәак аус адырулон, ҷыдалагьы азҵаарақәа разырхиара иазнеит. Азҵаарақәа рырхиараҿы ҳара аӷьырак ҳара ҳхала иҟаҳҵеит, Гета Арӡынԥҳа, ҳара абри ҳконгресс, уи адагьы аҭоурых здыруа ҳҩызцәа, ҳаиҳабацәа, уи адагьы ари Дюна аҿы ихәмаруа «Иарбан, иаба, ианба» ҳәа аҷкәынцәа аӡӷабцәа хәмаруеит, абас организациа шәеиԥш рымоуп. Убырҭгьы ҳарыҳәаны азҵаарақәа абас ҳаидтәаланы иаҳхәыцит, ииашаны аиҿартәашьа ҟаҳҵеит, еилукааратәы. Акультура иазку убри зегьы-зегьы абри ахәмарраҿы убри атемас иалхны иаауп. Избанзар, хәыҷык иаҳзымдырқәо рацәоуп ҳҭоурых аҿы, иаҳмаҳахьоу даараӡа ирацәоуп. Убырҭ аҭакқәа, ҳара иҳамаз азҵаарақәа, иахьа аҭакқәа ҳарҭап ҳәа соуп. Иҳәатәуп, аиааира зго агәыԥ жәларбжьаратәи аиндаҭлара «Что? Где? Когда?» аҽалархәразы асертификати 30 000 мааҭи шрыҭаху. Егьырҭ х-гәыԥк рзы еиҿкаахоит уажәааигәа Аԥсны иаартыз аетнографиатә парк ахь аныҟәара. Аинтеллектуалтә хәмарра «Иарбан, иаба, ианба» аҟны аиааира згаз еилышәкаарц шәҭахызар, уи шәахәаԥш Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.